Khrih sungah Pathian ih miding fel na sinak hmu thiam aw. Khrih sungah soisel ding zianghman nei lomi mawi na si. Nitin Manna, April ni 27, 2021, tlawngkai ni hnih. Soisel ding zianghman na nei lo. Solomon Hla bung 4 cang 7. Ka duh bikmi na mawizia hi soisel ding um loin na mawi hleice. Jesuh in a monu nang le kei hi ka duh bikmi na mawizia hi soisel ding um loin na mawi hleice in ti. Sikhalsehla kan son kir dan ding cu keimah hi maw mi mawi le soisel lo in thei lo ruangah si Bawipa ti tla a si thei men. Pathian in i thei fiang lo ding tiin na ruat maw? Pathian cun midang ih an hmuh lomi tiang a hmu thluh. Anih cu a Fapa Jesuh ih na nunnak sung ih hna a ṭuan thluh zomi a hmu. Cross ih voikhat raithawinak in Jesuh in kumkhua mi famkim ah a lo sersiam zo a si. Hebru bung 10 cang 14. Nang cu Khrih sungah Pathian ih miding fel ah tuah na si zo. Kuat hnih Korin bung 5 cang 21. Jesuh ih a lo pekmi nunnak thar sungah soisel ding zianghman na nei nawn lo. Curuangah Pathian in nangmah le nangmah kha miding fel ih na hmuh awk ding a duh. Khrih sungah mi mawi le soisel lo na si. Nitinte Khrih sung ih miding fel na sinak ciing ringring aw. Khrih thisen ih thianhlimtermi na si zo. Cutin na tuah asile Jesuh le a hnaṭuan ṭhehmi na sunlawih tinak a si. Na sualnak lawng na ciing ringring asile Khrih ih hnaṭuan ṭhehmi na sunlawih lo tinak a si. Ka tangdor tiin na ruat aw men ding, asinain Baibal in misual ka si ti lawng ciing ringringtu pawl cu khawsia lawng an ruat ringring tinak a si, a ti. Hebru bung 10 cang 21 in 22 in Jesuh puithiam sang kan nei, nunnak in rin aw zet in Pathian hnenah nei uhsi la kan thinlung cu thilsual ruahnak in thianfaiter uhsi, a ti. Hebru ngantu ih sim duhmi cu na sualnak lawng ciing ringring hlah tinak a si. Paul khal in khawsia ih zirhnak a siaṭha thleidannak thinlung cu thirling ih holh kangmi bangin a thimi a si, a ti. Kuat khat Timote bung 4 cang 2. Curuangah siaṭha thleidannak thinlung thawn na sualnak ciing ringring hlah aw. Na sualnak cu cross ah Jesuh ih taksa parah thuṭhen a si zo. Khrih sung ih miding na sinak sawn kha ciing ringring aw. Ziangahtile Jesuh in na nunnak sung ih a tuahmi cun mi mawi le soisel lo ka si, tiin ralṭha in a lo auter ding.